Critang mangkin Ida Putra. Sané mangkin ngiring baosang, mungguing pamargan Ida Putra sané mapasahan sareng ipun Ida Déwi Sinta. Malaib bakal kani. Kalunta-lunta wiakti pamargan Ida amurang-murang lampah mabekel berung ring prabun Ida pecak kagetok olih Ibu Déwi Sinta. Ampunnya bangun malekad. Tan prasida antuk maosang, mungguing ambun berung Ida sané tan becik malekad yadi kawiaktiannyané. Tur uledang garang. Samaliha berung Ida uledan tur maning garang buyung. Murang lampah mrika mriki. Sarahina Ida mamarga menék tuun jurang pangkung, nénten pasti mungguing tetujon Ida. Asing paking néwah misa. Ngutah-utah. Sakancan jadmané sané tampekan Ida sajeroning pamargi, wénten sané nemah yadin mamisuh sarwi ngutah-utah. Ida Putra mangkin érang. Mawetu érang wiakti pikayunan Ida, rikalaning ngamanggihang solah jadmané ring Ida. Raris ngungsi. Sané mangkin tan pangitung raris Ida mamarga nyujur gunung sané tegeh ngalih pisan. Ring luur watu masila. Sapangrauh Ida ring muncuk gunungé punika, ring duur batuné Ida malinggih masila tiding, angganing solah sang maraga atapuyan. Rahina wengi tan ngitung. Yadian rahina inggihan wengi dahating pageh Ida mamegeng, rumasat jiwa pramanan Ida sampun kasuserah ring Ida Sang Hyang Wenang. Suwé wiakti nangun yasa. Tan keni miwilinan antuk suécan Ida nangun yasa duké punika. Mungguing indik nyantos 30 warsa. Yadrehing ring kecapating lontar, irika kabaos anggaran mungguing yasan Ida wantah 30 warsa suénipun. Saluir gagodan katulang. Malarapan antuk kalanggengan adnyanan Ida, asing gegodan punika tan sida pacang ngetuang obah pikayunan Ida. Kancan baya Taler saluiring baya minakadi panes, hujan angin, pamekas sakancan punika sami kalangkungin. Raris tedung Sang Hyang Siwa. Sampun rauh panemayan Ida Nangundiasa. Tan dumade raris Ida Batara Siwa sane neduni. Mawacana. Dabdab alus. Sarwi masabda Ida ring Sang Atapayan, dabdab alus wiakti pawacanan Ida Batara. Napi sane tunas I Dewa Uduh cening, cening bagus Sang Atapa Dewa. Lesuang, lesuang yasane Dewa. Sane mangkin durus cening mangandika, napi sane sarat pisan jagi tunas cening. Enggal cening orahang teken manira. Menawita wenten sane bebuat pisan pacang tunas I Dewa, gelisang uningang teken manira. Sampunang pisan I Dewa kimud, gelis uningayang kawentenan I Dewa.